Diana. Kas ma siis välja ei näyta nii kui Printsess Diana? Nüüdki ma proovin pühe kallist kübärat kaubamajal. Viin tagasi mõni päiv ja ega ma ei ole ainus. Mäns oli Diana kleidi. Üks valge ja pärli täys nagu elektripirn. Täys käiblase siit oma köögilt ja valgus paskus läbi. Tõne verre, kui elu viis lühelik kannaga rakast. Tõne sihta must nagu taivas sinne püüd või inne piksed. Sa möid oma kleidi maha. Kas sa omate tudes tiia, et annab midagi hindas, siis jõud olest võtja võttumi rõivit. Kumi rõivit ei tohe ja anda, kumi ehtid lainata ei saa. Kost sa ikstoda tiidselt, kakse müürega maju ja tiide uudsega maal. Vast mööd kleite ka kõllandust idevast petjast mehest. Ah, kinkalsest säänest ei ole. Vannid krooni pääst, aga tuud jääkki naljad teihna. Võidid elu nii priiust, aga koolis. Jahi jumalannast hirv takanajaile, jahi luumi saak, nuuk jää su kihuti surma, et saas sinu kuigina kästä, selle seon ilman vast inäb pilt esikaasel, kui võimalus astu vabalt maad valitud piir. Diana, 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 kats sinu ilusat poiga, kühna söödetas katetas kaias, aga skinkaldi jahtus su süänd. Kui sa ellid, nii nii kui eletas kõigi maja unesjutel, sõs kasus sus palgide ruuse puht sinu poiga ahnide ala ja osakõne sirotas aknast, kui näide supi sisse kustatas kihti. Ja kummu kule kaste häielmil on kui kleit oles siin elmida üks. Hüveste, armast Diana, väga hüveste. Adieu, princesse Diana. Est-ce que je ne ressemble pas à la princesse Diana, me suis-je dit, en essayant un chapeau très cher au grand magasin. Il y a de cela quelques jours, ma père. Et je ne suis pas la seule. À quoi ressemble une robe de diana, une blanche constellée de perles, comme dans ma cuisine, l'ampoule électrique couverte de propres mouches, et à travers laquelle la lumière passe. Une autre robe, rouge comme la vie, courte devant, longue derrière. Une autre encore, d'un noir bleuté comme le ciel, avant la nuit ou avant l'orage. Tu as vendu ta robe. Ne savais-tu pas que tu donnais alors quelque chose de toi? Celui qui a pris ta robe a pris ta force. Il ne faut pas donner ses vêtements. Il ne faut pas prêter ses bijoux. Mais comment aurais-tu pu le savoir? Dans ce pays, les maisons ont des murs si épais, le brouillard est si dense. Avec tes robes, peut-être as-tu vendu le mirage d'un ennuyeux mari infidèle. Ah, mais qui donc n'a jamais connu cela? Tu as donné la couronne qui ornait ta tête, mais personne ne la désire vraiment. Tu as conquis ta vie et ta liberté, et pour combien de temps? Déesse de la chasse, changée en biche, tu es pour tes poursuivants un gibier, une proie. Ceux qui, en te chassant, t'ont conduite à la mort, n'ont pas pu te sauver, car dans ce monde, une faute en couverture compte plus que la possibilité de suivre le chemin qu'on a choisi. Diana, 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 tes deux jolis fils, on les nourrit, on les habille, on les protège, mais personne n'a pour eux le même cœur que toi. Puisque tu as vécu comme on vit dans les contes de tous les pays, il sortira de toi un blanc buisson de rose, de la fenêtre de tes fils. Une petite branche sortira par la fenêtre quand on mettra du poison dans la soupe. Et la rosée du matin sur tes fleurs, et comme une robe constellée de perles. Adieu, chère Diana.